I just want to, you see this picture wey I put for front of this screen so, her name na Rita Yemiomo, wey dey Germany, AKA fake doctor wey dey wash plate. Na be her name. Rita Wagutori abitu Usalua Wagutori. Dobo normal story ju we bu kawe ba we me mia. Deru dewe maybe we man if you ka na si egbe ma yo si egbe mare. I dare you, Rita. Una wish your mafia where you are. Rita, I dare you. When is your when in a bad bone wa baya tori? Nuki ma ne ma na ma ni yo ka gbase yo ebe bone. Ni ma ye be ko ye boy yo bo. Ugwe. Rita, why you dey lie? Fake life. Mama Rita is a adulterous woman. Ogi be ya adulterous. Iye Rita no kwana be ka. Iya gbalere Rita yogo. Uga miegenere Rita. Ni ye Rita mane ye ahin okwekwe. O yere ye telebu. Ave guy man ni gbe se mi e o ope ani ga ahin. Ogi mu ye Rita nu down. Men, that's why pray for your men children. Ye Rita to si. Ega no. Nyo gbere Rita severo na yo po siro wa. Evie etie Rita, Rita nita ne ga ba we. E 20 pia ti ya gbera ya yo e woto. Am I lying? Why Rita dey live fake life? Rita, eke no giri e na. Since we we ugwa lo ma ya gia gi ya ye pot ni ya le. Nu mi na ti do awe saga no ro wori nu ya. Nu ya koko bi Zimbabwe nu be do. Nu be okwo. Imagine obe Nigeria no be snapshot do obo owo ke a Zimbabwe woman. Just see your hair now. The pain is real that way. You are very stressed. If the woman say yes, he want really make peace, he no want dey cage. Now for us, you think say maybe I dey lie? If you come, I am Israel. Your brothers today, Rita, if I lie, your brothers dey beat your brother or draw for ground. The last time officer wey your papa piss for body, I know wetin dem your brothers do am. Una wey dey maltreat that man, wey your man dey even pour spit on top of the man head. Why you dey live fake life, Rita? Why? Because say Oka people no want your carry but their body come outside. No be lie, Sister Felicia talk for your mama body. Why you dey lie? Your mama na the highest adultery for Oka. Ogbo owa si obo biani osi egi no soto. Egbe ya na ihe ni jue. Ni jue no kwa keka. Rita is just living fake life. She's just, Rita is na person wey you dey jealous, like she's very jealous. She just dey jealous this woman. She's jealous. Just look at her eyes. She dey very stressed. She dey very stressed to say, ah, mama na mama, big woman wey even get money pass you. If not because that one no know herself. Mama, when time come, Rita, so since Rita say he no wan leave another person matter because he don tell wey dey kpokpo this woman. You just come social media. Now this woman matter you take come. Uma gi egwe, you no reach where you dey. You are jealous. Emi niju we we ru we we oge okwo we uda on my way. Rita, me dare you. If you say na lie Mama Felicia talk, mami bi oka no ma we ro. Iga ba we wi so ma kele fio we yo eni to kwa lo tagbo me ni emi o. All of us Oka know your mama. Your brothers dey beat your papa. I talk am. If you talk say na lie, Rita, we Israel no November. We to bu we ye Bible, we we si eni juwe. Tie. Why about that? I don't want to swear because you know it all. Oh no, no, na story. Why you car? When you guys came, who I don't when you carry here? People also keep your name, okay, people want you to stop calling that name. Uma Kennedy, nene bovuje. Uma Kennedy, no, why you car? Even well, not retire, no worry, very soon now. Since you say you no go rest, me person now, we go waka for your matter. No be Oka. Then here ya gbera e, see over here talk. Edioma, on ne biegbe. Edioma ke ye betru, on your biegbe. Itala we ya on map. She's very bitter because na the way of the house wey dem for brought her up. The house they brought them up, he brothers, they no respect. Or to no me no me when you are psychiatric. You have nothing. Wa ve juwe. Ijo ajo dabo. Okpia ni wa ono wu, wa ono wu. Ima ve ke no okpia ni wu. Okpia ni agu ne Rita. Ya de ken wa na we bere wa go ka. That day now una go know say yes, eh. Oka people don fit dey vex for your mama. Don't even know ya wo okpia ni. Papa Rita is a very nice man. Papa Rita, he no dey find person trouble. When Papa Rita never meet Mama Rita, that man, he was doing well. Agba Rita wey dey call a lie so, Rita papa used to be a Ugboni man. No, not talk, Erishi, yes, dikine, dikine. Rita, you dey mad? Ijo ma kwa kwebo. Ijo ma kwa ma webo. Na now you reach social media, why you do webo that, eh, na lie. Rita, Rita, eh, worry. A problem error, ayemie. No problem. A problem error. The next thing, your papa matter, na go fall out. I believe say they don go film your papa, and na that one you want. You see the first thing you want to do view again. Your papa, Oviere, we no ya your big, I know she, yeah, I know she never offend anybody. Now your mama, now your brothers, they drunk come outside. Oviere, inya, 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 lelo, oka. Because of bad woman. Where she take? Thank you very much, mommy. I no wan make this video too long. I go come back for Rita. Rita, era, aya female. Tieboyo, ere tieboyo adultery. Tieboyo we, kwelo kpara, yoboka era. Iya na efieri. Even the day when you do marriage, the day when you do marriage, Rita, they not build your papa that day. The day when you do marriage, how many of your papa brother come? Not be your mama people food there. And then we marriage. Rugwe tinya, we otuo no kpia ni ati o. This your brother. No, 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 no job ajego. Nege we tomeria. You no see the way they push your papa? You no see the way they push your papa? Get where I go talk, Christian, you go even know say the one at the half tomatoes basket where you buy for your so-called marriage where anybody not follow you go. You go know the talk. A so-called basket, you know, the one at the half no keke. Omo no, here where marriage, you want to marry, you go buy rotty tomatoes. Where? Now be say, Mommy Felicia no know this thing when I dey talk, oh, but she just aroma no dey go web one. Oh, ka, e ma ga fi we yo wa ho. Even if you do, ne that tie, ni bumare, ruti jue. Ni be re bo, ibi ere ma mi e aye. You carry, you bet drink. How many alcohol ga re e marriage you wear? Show the film video. A man here wear marriage, here wear. Look at the tomatoes, is there, my drinks, everything I bought. Show everything where you take do marriage. If you know say, because you, person wey do marriage go get video. If one teach you na kama wewe, I went to one, what to na gbokuku. Ugwe wa ri penti o amele. Ugwe ni asi area. Because you were having nothing. Uma ne mi ropa. Even before you come out, the day you want, the day when you say you want come out, you go up and this ticket where you buy. E no clear. Iya na aga arule, aga ganwa do gogi in Nigeria. Na you, why you dey pity people wey be say that they down na shit? I beg, muna no go hospital where Rita dey o. Rita no ma finish SS3, no ma graduate JS3, o we doctor ye yite Dutchland. Wa get John Rita ya gbelu wa wa. Nothing that girl can allow if yan ye gbe. Wetin she no go fit do, go say go do am. Ero bo ero we. Ere oja se anything any bia. Before Rita brothers go better, eh? E go take time. Ere wa ja se niyan. Oja se niyan. That man. Anyway, no problem. I will be back for you, Rita. Ya were gbebu were. Bye everyone. Thanks you for the love.